amigos de YouTube, este es un video top rápido de cómo saber cambiar el tono de notificación de nuestro celular Android. Para esto directamente nos vamos a la Google Play y descargamos esta aplicación sencilla llamada Ringtone Maker. Una vez que la tenemos ya instalada en la Google Play, elegimos la canción que nos gusta, cualquiera la que ustedes deseen, y hacemos clic en los tres puntitos y ponemos donde dice hacer notificación predeterminada. Una vez que nos haga esto, directamente en ajustes ya tendremos puesto en sonidos y notificaciones el todo que hayamos elegido. Por defecto me venía el sonidito del pero yo le cambié a este. Y eso es todo, amigos. Si les gusta el video así de rápido y sencillo, ya saben, suscríbanse al canal, like y adiós.